Күөх сирэм дыргыл сытын билэн хороҕор муостаахтар үргүбэккэ-куоппакка хайдыыр саҥа хоту субуруһаллар. Чэбдик салгыннаах сайылыгы бэл кинилэр ахтыбыкка дылылар. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Томтор хаһаайыстыбатыгар уһун кыстык эриэ-дэхси ааһан, түптэ буруота унаарыйар сайылыктарыгар көһөн таҕыстылар. Биэс доярка буолан 110 ынахтаахпыт. Сайылыктыыр программаҕа киирэммит саҥа титиик олорор дьиэ туттаран үлэһиттэр санаалара кэллэ. Сайыҥҥы былааммытын толорон өлгөм үүтү ыахпыт диэн баҕа санаалаахпыт. Оччоттон баччаҕа дылы сайылык хаһаастаах ампаар кэриэтэ, үүт, чөчөгөй, хойуу сүөгэй сүүрэр. Ол иһин республикаҕа быйыл ааспыт сыллааҕар балтараа тыһыынчанан элбэх, 38 тыһыынча кэриҥэ туора муостааҕы сайылыктарга көрүөхтэрэ. Мантан бу күҥҥэ 21 тыһыынчатын таһаардылар. Ньурба улууһун Күндээдэ хаһаайыстыбата үс хонуктааҕыта сайылыктарыгар кэлэн ыраахтан ынах сүөһү маҕырааһына иһиллэр, үүт-ыыр аппараат куугунуур. Күндээдэлэр былырыын саҥа дьиэ-уот, күрүө-хаһаа туттан, уот-күөс холботон көхтөөхтүк үлэлииргэ санаа күүһүрбүт. Аны күһүн хаһыҥ түһүөр диэри 688 сүөһүнү тутуохтара. Күөх окко үктэнэн үөрүү-көтүү диэн биһиэхэ ынахтарбыт күөххэ үктэнэн төлөһүйэн үөрэн-көтөн бөҕөлөрө бэйэбит эмиэ оҕуруу аҥата-аҥата хаҥа дьиэбитигэр киирэн дуоһуйан сынньана сылдьабыт күҥҥэ үстэ ыыбыт киэһээҥҥи алтатта саҕалыыбыт До восьми бүтэбит. Сайылыкка көһөн хомунуу-иминии кэлии-барыы түбүгэ ыраах Дьааҥы улууһун Алгыс кооперативыгар эмиэ тип-тигинэс. Хоту сир хоһуун дьоно сыра-сылба баранарын аахсыбаттар, түөһүлэрин үс аҥаар көс эт атахтарынан үүрэн, алта үрдүк мырааны дабайан Дьааҥы хаһаайыстыбата остуолба учаастагын ыыстааҕар сайылыыр сирин булла. Хата сүөһүлэр барахсаттар муунтуйдаабакка аҕыс чааһынан тиийдилэр, былырыын 13 чаас айаннаабыттара. 160 төбө сүөһүнү үүрэн илтибит, онтон хэт уонча төбө Верханская хаалла, олортон ону именно бу бэс ыйын бастакы күнү илдьиэхтээбит онно торбостор уонна саҥа төрөөбүт ынахтар. Дьиҥинэн быйыл манна субаннар манна куоракка хаалларыахпыт диэн аһаппыкынан баран былырыын даҕаны быйыл даҕаны иһин биир Кураан сыл буолар, ол иһин буоллаҕына аһыы от наһаа таҕыста, онтон куттанаммыт ыыппатыбыт. Алгыс кооператив полис холода тэрилтэ иһинэн үлэлиир, быйыл кыһыҥҥы суолунан 100 тонна эбии аһылыгы аҕалтаран, сүөһүлэр этэҥҥэ күөххэ үктэннилэр. Арай эргэ сайылыгы олорчу көтүрү тардан саҥалыы оҥостор буоллар, үрүҥ илгэ өссө элбиэ эбит. Ити курдук республика үрдүнэн 335 сайылык сэргэхсийэн, Мантан салгыы күөх оту мэччийэн сүөһү төрүллүө, үүт-ас үрүйэлии устуо этэ. Екатерина Носова, Александр Адамов, Дьокуускай.